Molweni bethuna ndanamkela kuMamgobhozi TV. Ke kule video sizothi congratulations kumpilo entle Mseleku kunye nonyana kaMangwabe uSimphiwe Ngwabe. Nanto yenzekayo ke besiqale sabona bethunani umpilo ephethe i-driver's license yakhe, driving license. Sathi ayibo intombi iyakwazi uqhuba ngoku sana, and ikhona enye video bendikhe ndayibona ke andandanga ngokuya bebeshuta itrailer kaThando Nesithembu or i-intro, I'm not sure, but baby girl was driving, so ke siyamazi uba unayo ke i-driving license. And then ngoku ke ngoku sesabona umama yakhe uMakhumalo efakile i-picture yakhe enxibile sana untombo eformal esithi sana sixela uba yi-first day emsebenzini ka-Enhle. Nantsi ke le post ndizayifunda kwaba ngakhange bayibone. Ithi ke today marks my daughter's first day at work. I wish I could have been there to share this special moment with you, but I'm grateful to Umkhulu for always being there to support. I'm so incredibly proud of you, Mtaka Tonoto. Thank you at Mseleku for this blessing. Now ke xa esithi Mtaka Tonoto utsho ukuthi Mtaka Thobile noThobile, uMakhumalo unguThobile igama lakhe, nomama kaMpilo ukwanguThobile omnye umama kaMpilo. So wabulela ke notata Mseleku ngesi sibusiso singu-Enhle. Now ke bethunani uMpilo usebenza halfway Omoda Jaco, yeah. So ke nonyana kaMangwabe ufumene apho bethunani umsebenzi, so bobabini ke bapha la emsebenzini sekuthola abantu abashasha, siphethe istaff esisha. Naba abantu omele ubabheke bowudinga imoto uze kubona baba hlala kubona. Awe igama mfethu Simphiwe Ngwabe ufuna zonke inkundla zokuxhumana, misha ngetrans shayisa la ekhaya. Molweni, igama lami ngu-Enhle, ongayithenga imoto kumina ngizomluma, ku-Instagram ku@u._8 nazo ke. Abantu ke baye babuza kule live ka-Enhle uba hey wethu ntombi wenze njani ukuze ufumane apha umsebenzi. Siyayazi mos uba uMakhumalo uyi-brand ambassador for Omoda, and uhalfway ke ungulo usponsorishayo noThando Nesithembu. So abantu I'm sure they thinking hey connections hayi u-Enhle shem wayicacisa uba bekuphumile ipost wa-aplya, and ayinguye nonyana kaMangwabe qha abaqeshiweyo, bakhona ke nabanye esingabaziyo abaqeshiweyo. Watsho ecacisa ke nokuthi umsebenzi lo awenzayo ke ngokuthengisa imoto awunanto idibene nento ayenze esikolweni, and inoba ke ukusegqibile esikolweni, ngoba abantu bathe xa bembuza uba Enhle uyafunda uyaphangela ngoku ithini into, wathi hayi ndiyaphangela qha ngoku. So ke bethunani uyacela aba-offerdayo bamxume bathenge imoto. Uthi ke akakabi nayo inamba yasemsebenzini, ifowuni number yasemsebenzini, ngoba usandoqala, kodwa ke umntu angathumela i-email kumpilo Enhle z@gmail.com. Yeah, then ke uzamnceda uba afumane imoto. Unyana kaMangwabe ke naye unaye u-Instagram wakhe nguSimphiwe Ngwabe, uthi nako-TikTok usebenzisa elo gama. So ke bethunani please support abantwana, bayazizamela bethuna bamoshi mntu, bayazisebenzela, and zii-graduates zombini ke ezi. Sizawutsho ke sizi-graduates because I'm sure umpilo ugqibile esikolweni, I'm sure soze ayeke phakathi, ndimthembile. So ke yeah guys, inkosi kakhulu ngothi nibukele le video. Congratulations kuSimphiwe kunye noMpilo. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.